A son 30 agns che Mâr di Morôs al poche te cussience dai furlans, ma al poche in cuale cussience dai furlans? La cussience autonomiste? Nome a la cussience autonomiste? No, al poche ancje su la cussience dai principis. Mâr di Morôs al è stât un che nol à volût rindisi, al podeve rindisi, i convignive rindisi, e nol à volût consegnâ la bandiere, la bandiere dal Friûl ai invasôrs venezians. Al podeve fâlu, al podeve salvâ la sô vite e al podeve salvâ i siei bens. Nol à volût, parcè? Parcè che al à calcolât che e esistès une robe plui impuartante de sô vite, la dignitât. I furlans di vuê a àn un sens de dignitât. I furlans di vuê, la plui part, a àn un sens de dignitât, a àn un sens dai principis, a àn un sens de lealtât, massimementri chei che si pandin tant promotôrs de furlanitât, a àn un sens di chei valôrs. Bon, e je vere che ancje ai timps di Mâr di Morôs la plui part dal Friûl e je passade cui venezians, parcè che al comodave passâ cui venezians. Lui no lu à fat, lui no lu à fat. Bon, si sa che al è simpri cualchidun, al è simpri cualchidun miôr di chei altris, ma cirìn di cjapâ dispieli di chei miôrs di chei altris, invezit di dismenteâju, ce maniere che i furlans a àn fat fin al 1993, cuant che jo lu ai tirât fûr dal patûs de storie, come a àn fat i furlans fin al 1993, che lu àn dismenteât. E alore nô lu ricuardìn, lu ricuardìn ancje chist an, noaltris dal Fogolâr Civic, dal Fogolâr Politic e di altris variis associazions di Udin, parcè che o calcolìn che la sô testimoniance e dedi fastidi, e se e da fastidi, alore al Friûl di vuê i fâs ben, i fâs ben al Friûl di vuê.